Nadolig ar y ffordd yn dyw e. Dw i'n siŵr bod Siôn Corn yn ofnadw o brysur ar hyn o bryd, yn darllen eich llythyrau chi, yn creu'r holl anrhegion yn ei weithdy, yn lapio'r presantau i gyd. Hei, sôn am bresantau, edrychwch ar hwn. Ho! Dwi wedi cael anrheg Nadolig gan fy ffrind. Sdim syniad 'da fi beth yw e, ond dwi'n ysu i'w agor e. Chi'n meddwl dylen ni? Na! Dylen ni aros tan fore Nadolig? O, o, chi'n iawn. O, dwi methu aros tan y Nadolig. Bydd Siôn Corn 'ma cyn bo hir, 'da llond sach o anrhegion. Hei, dwi newydd gofio am stori hyfryd am geirw Siôn Corn, yn rhoi help llaw iddo fe un noswyl Nadolig. Ydych chi eisiau ei chlywed hi? O, dwi'n caru adrodd stori! Bore noswyl Nadolig oedd hi, ac roedd Rwdolff, Taran a Mellten y ceirw wrthi'n brysur yn llwytho sled Siôn Corn yn llawn anrhegion. O, am gyffroes! Dwi'n dwli ar noswyl Nadolig. Noson orau'r flwyddyn! Roedd y ceirw wedi cyffroi'n lân hefyd. Roedden nhw wedi bod yn paratoi ers misoedd am y noson fawr. Wedi bod yn ymarfer hedfan, cadw'n heini a'r cyfan ar gyfer y noson arbennig yma. O'r diwedd, roedd y sled yn barod, pob anrheg yn ei lle. Ond yn sydyn, clywodd Taran a Mellten y bychiad swnllyd yn dod o gyfeiriad Rudolf. Roedd e newydd sylweddoli bod rhywbeth ar goll o'r sled. Rhywbeth pwysig iawn! Roedd pedair set o glychau arni fel arfer, ond roedd tair ar goll! O, diar! Roedd yn rhaid dod o hyd i glychau'r sled. Nhw sy'n creu sŵn hudol y Nadolig. Heb glychau, bydde dim Nadolig. Roedd gan Mellten gof o weld set o glychau ar fferm y Waun pan oedd hi draw 'na'n ddiweddar. Ond doedd hi ddim yn cofio ble. Doedd dim eiliad i'w cholli. Byddai'n rhaid i Rudolf hedfan draw i'r fferm ar ei union. Ond ddim cyn siarsio'r ddau garw arall i beidio sôn gair am y clychau coll wrth Siôn Corn. Shh! Roedd ganddo fe ddigon i feddwl amdano fel roedd hi. Hedfanodd Rudolf nerth ei garnau i gyfeiriad fferm y Waun, yn benderfynol o ddod o hyd i'r clychau hudol. O, roedd Rudolf wedi blino'n rhacs ar ôl ei siwrne. Ffîw! Mae Cymru yn bell iawn, iawn o Wlad yr Iâ, chi'n gwybod. Ond doedd dim amser i ymlacio. Roedd rhaid dechrau chwilio. O fewn dim o beth, clywodd sŵn rhywbeth. Sŵn... Ie! Sŵn clychau! A phwy gerddodd heibio'n hollol hamddenol a set o glychau Siôn Corn yng nghongion wrth ei golau? Ond Twm y gath! Wel, dyna Rudolf wedi dod o hyd i un set o glychau yn barod. Ond ble i edrych nesa? Cyn iddo gael rhagor o amser i bendroni, pwy ddaeth heibio ar wib ar ei sgwter ond Carlo y ci. Fwm! Ho! A wyddoch chi beth oedd ar flaen y sgwter yn rhybuddio pawb fod Carlo ar ei ffordd? Ie, set o glychau Siôn Corn. Rhedodd Rudolf ar ôl Carlo. Stopia! Stopia! Ond doedd Carlo yn cymryd dim sylw o Rudolf. Dim ond cario mlaen i wibio fel y gwynt. Roedd yn ei fyd bach ei hun. Wnaeth e ddim hyd yn oed sylwi ar y belen wair o'i flaen. Ac aeth Carlo ar ei ben i ganol y gwellt a glanio yn ei ganol. O, am lanast! Rhedodd Rudolf ato i wneud yn siŵr ei fod e'n iawn. Ond doedd Carlo ddim wedi brifo, a dweud y gwir, roedd e'n chwerthin yn braf ar ôl glanio yn y gwellt meddal. Ac er bod Rudolf yn meddwl bod defnyddio clychau sled Siôn Corn fel cloch sgwter yn syniad penigamp, roedd e angen nhw nôl. Felly dim ond un set o glychau oedd ar ôl i'w ffeindio. Doedd gan Carlo ddim clem ble roedden nhw. Yn sydyn, clywodd e sŵn. Ie, sŵn clychau. Dilynodd Rudolf y sŵn, tan iddo gyrraedd y cwt ieir. A wyddoch chi beth oedd yn hongian ar ddrws y cwt, fel rhyw fath o gloch drws ffrynt? Ie, y set olaf o glychau'r sled. Ysgwydodd Rudolf y gloch. A daeth Iola'r iâr i'r drws. Er fod y clychau wedi bod yn ddefnyddiol iawn fel cloch drws ffrynt, roedd hi'n fwy na pharod i'w rhoi nhw nôl i Rudolf, ar ôl clywed pwy oedd eu perchennog go iawn. A dyna ni! Roedd Rudolf wedi llwyddo i gael gafael ar yr holl glychau, felly bant ag e, nôl i Wlad yr Iâ, i orffen paratoadau'r Nadolig. Ymhen dim, roedd y clychau nôl ar y sled, a'r tri carw yn eiddgar i ddechrau eu taith o gwmpas y byd. Ond roedd rhywbeth arall ar goll. O, Siôn Corn! O, o, brysiwch, Siôn Corn, mae'n amser gadael! Helo! Ho, ho, ho! Chi'n cofio sut sŵn roedd y clychau yn ei gwneud? Gewch chi clywed nhw nawr yn y gan yma. Un, dau, tri, dyma hi! Ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, clychau Santa Claus. Ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling yn canu yn y nos. Oh. Ho, ho, ho! Ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, clychau Santa Claus. Ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling yn canu yn y nos. Mae Santa Claus yn dod dros fynydd môr a thir, y ceirw'n llusgo'r sled, y clychau'n canu'n glir. Ho, ho, ho! Mae Santa Claus yn dod, yn dod o wlad yr iâ, ac ar ei gefn mae sach yn llawn anrhegion i blant bach. O! Ho, ho, ho! Ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, clychau Santa Claus. Ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling yn canu yn y nos. O, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, clychau Santa Claus. Ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling yn canu yn y nos. Nadolig llawen, ffrindiau! Ho, ho, ho! Oh, am sŵn hyfryd! A chofiwch wrando'n astud am glychau sled Siôn Corn ar noswyl Nadolig. O, dwi'n caru can fywiog a stori Nadoligaidd. Tan tro nesa, hwyl fawr a Nadolig Llawen!